Merci, Här President. Dir konnt dovun ausgoen, datt ech awer wollt e puer Wierder zu deem Gesetzesprojet verléieren, well mat deem Gesetzesprojet, deen hei virläit, gëtt d'Chamber an éischter Linn u sech och gefrot, fir dem Freeport, der Fräihandelszon, eng Faveur ze maachen. Et gëtt virgeschloen, dann dee reduzéierten TVA-Taux vun 8% op den Import vun deiere Konschtwierker elo nach auszeweiden op Kollektiounsartikelen an Antiquitéiten. Et gëtt virgeschloen, u sech d'Geschäft an d'Spekulatioun mat Luxusgidder, dat innerhalb vum Freeport schonn ouni Besteierung ofleeft, lo och ausserhalb steierlech weider ze begënschtegen. U sech gëtt virgeschloen, Multimilliardären steierlech weider ze entlaaschten an et hinnen nach méi einfach ze maachen, hire Räichtum ze vergréisseren. De Freeport, dat gouf och schonn ugedeit, huet och deen zweifelhafte Mérite, grad mol en halleft Joer op ze sinn a scho fir d'zweet de President vum Virstand gewiesselt ze hunn. Bei Tären sinn déi wichtegst Investisseure vum Lëtzebuerger Freeport. Do gëtt et engersäits d'Firma Naturel Lecoutre, wat ass dee gréisste Locataire vum Lëtzebuerger an och vum Schwäizer Freeport. Mee et gëtt hei net nëmmen, et geet hei net nëmmen ëm Bedruch a Konschtfälschung, mee a Wierklechkeet och ëm systematesche Steierdumping. De Freeport ass e Versuch fir déi Ultra-Räich, déi high, ultra high net worth individuals op Lëtzebuerg ze lackelen, an dat natierlech just andeems mir si hei manner oder guer keng Steiere bezuele loossen. Deene Leit gouf also eng nei Spillplaz gebaut, op där si spekuléiere kënnen an nach méi räich kënne ginn. Räich Leit, deene wärend der Kris d'Loscht vergaangen ass, mat Immobilien ze spekuléieren, däerfe lo mat dat lo mat Konschtwierker an Antiquitéite maachen, quasi steierfräi natierlech. Dat Gesetz, dat lo hei gestëmmt gi soll, versicht net d'Geschäfter am Freeport ze reguléieren, versicht och net déi grenzenlos Spekulatioun ze bekämpfen a scho guer net de Geschäftsmodell vu Lëtzebuerg ze diversifizéieren, wéi et jo bei der Ouverture vum Freeport geheescht huet a wéi et weiderhin heescht. Dat ass eng Kontinuatioun vun der Logik, déi beim LuxLeaks-Skandal un d'Ëffentlechkeet koum, D'Regierung erméiglecht Firmen hei zu Lëtzebuerg ze maachen, wat se wëllen, schreift hinnen déi Gesetzer, déi si och gären hätten. D'Regierung hofft, datt iergendwann eng Kéier e puer Grimmele vum Dësch falen, a si wëssen awer emol nach net, ob iwwerhaapt Grimmelen eroffalen. Här President, ee vun deene grouss ugekënnegte Projete vun der Regierung ass d'Steierreform. Eng Steierreform, déi laang a breet soll an der Chamber deemnächst diskutéiert ginn an am Idealfall, esou héiert een eenzel zaghaft Stëmmen aus de Majoritéitsparteien, zu méi sozialer Gerechtegkeet féiere soll. Eng Steierreform, déi duerchduecht soll sinn an e kohärent Ganzes soll erginn. Wat d'Regierung awer hei mécht, ass awer genau de Géigendeel. Si schaaft elo am Virfeld d'Fakten. Den éischte Januar vun dësem Joer huet d'Regierung eng Steierreform gemaach. Zanter dem éischte Januar mussen d'Leit 2% méi TVA op deene meeschten Alldagsgidder bezuelen. Och ass den intermediären TVA-Taux vu 6 op 8% geklomm op liewenswichtege Gidder wéi Elektresch oder Gas. Eng onsozial Steiererhéijung, déi am meeschten déi trëfft, déi net iwwer riseg Zomme verfügen. Et gouf zwar gëschter Eng Etüd presentéiert, och vun der Madame Staatssekretärin Francine Closener, déi versicht e bëssen den Impakt vun der TVA-Erhéijung ze minimiséieren. Mee ech mengen, doriwwer misst een eng Kéier gutt diskutéieren, wéi den Impakt vläicht och absorbéiert gouf op deene verschiddensten Aart a Weisen a ween dat och kann absorbéieren am beschten, eng Supermarchéskett oder e klengen Indépendant. Ech mengen, doriwwer kéint een nach vill diskutéieren, well déi blank Zuelen, déi soen net onbedéngt eppes aus. Schlussendlech, déi, déi iwwer vill Geld verfügen, deene mécht d'Regierung hei bei dësem Projet souguer nach e Steierkaddo. Dëst ass dat, wat mir bis elo vun der Regierung gesinn hunn, bei deene Klengen huelen, fir et den Décken ze ginn. An doranner ënnerscheet sech dës Regierung och net vun der csv, déi dëse Projet jo och mat dréit. Mer kinnten och elo iwwer europäesch Solidaritéit schwätzen an iwwer Nation Branding. Haut, zwou Woche virum Ufank vun der Lëtzebuerger Présidence. Mer kinnten iwwer Wirtschaftspolitik schwätzen, déi just als Nischenpolitik geduecht gëtt an eigentlech am Kär nach ëmmer exklusiv op Steierdumping setzt. Et kinnt een och lo nach iwwer Steierflucht, Konschtfälschungen a Geldwäsch schwätzen, mee d'Zäit ass net dofir do, meng leeft of. Et misst och nach, et missten och nach e puer Wierder doriwwer gesot ginn, datt et e Skandal ass, Konschtwierker iwwerhaapt amplaz ëffentlech an e Musée ze setzen, mee an e Bunker ze spären. Dowéinst nach just ee leschte Punkt, eng Propos, hei gëtt och driwwer geschwat, fir besser Mesurë géint d'Gefor vum Terrorismusfinanzéierung, géint Drogen a Waffenhandel ze fannen. A mir als déi Lénk hunn do e Mëttel, dee garantéiert funktionéiert, deen eng gutt Hëllef wäert sinn. Maacht de Freeport einfach zou. Ech soen Iech Merci.